Le, Pathien lunginsietna zarin vawizan hin hun thar lawmum taka hlangkai nei um a. Khawvel buoina kar khawm ni sien la, Pathien thucha infuituona hun remchang Pathienin mi siem pek a. Chuong anga rem mi ruot pektu ei Pathien kuoma ropuina a inhlan a nih. Pathien thu tak te min lo ngaithla nghal ei tih. Efesi bung 6 chang 10-a inthokin chang 13 chen tiemin ei lo ngaithlak ding a nih. Lo tiem ṭan ei tih. A tawp taka chun Lalpa le a hratna thahrui a chun thilthawtheina neiin um ro. Diebol zawrnahai chu in do zona dingin Pathien ralthuom famkimin inthuom ro. Ei buonhai hi tisa le thisen an ni si naw a, inlalnahai le thuneinahai le hi inthim chunga khawvel roreltuhai le van hmunhaia thlarau suol umhai chu an ni lem. Chuleiin ni ṭha naw chun in do zona ding le in thaw zo hnung khawma in ngir theina dingin Pathien ralthuom famkim chu la ro. Pathienin a thu tak mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa Pathien, mi hmangaitu, khawvel buoina kara khawm remchang mi siem pek a. Hieng anga i thua inpawl khawmna hun nangman kawt i mi la hawng pek el hi ropui le lawmum kan tih. Kan chunga i ṭhatnahai leiin a tharin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan chen ela khawvel sie taka cheng ni unlang khawm, nangma ṭhuoina zarin hadam tak ela nangma le inpawlna hun remchang i mi la siem pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin i thu taka kan hohlim tlang ding a na, i thu tak kan hril dan ding min chuktirin, kan ngaithlak dan ding min chuktirin, iemani kawng zawng beka hlawkphana kan hmu theina dinga i lunginsietna kut hrata mi ṭhuoia mi umpui dingin sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Awle, vawizan hin Pathien thu tak lo ngaituo tlang inla ei ti chu, a thupuia dingin hnena chu Lalpa ta a nih ti hi ei thupui ding a nih. Efesi bung 6 chang 10-a inthoka 13 chen ei tiem ta a. Khataka inthok khan hei la suok inla, tu laia ei buoipui em em le khawvel lu sukhawitu, mi lien le mi chin, mi kei buoi vawngtu hi, a mi run mektu hi ei hrietin poi ei ti a, amiruokchu coronavirus ei ti, COVID-19 ei ti bawk hi tu khawma an la hmu lo a na. Hmel hmu thei ni lo, ṭium si. Hmel hmu thei ni lo, tawk thei ni bawk lo. Amiruokchu mi ropui le mi lienhai khawm suot ram theitu ṭium tak a nih ti a hretuhai ei nih. Chuleiin chun sakhmel tawng lo a nih a. A sakhmel tawng loin hmelma nunrawng tak chan changin eini lai a hung suok mek a. Eini India rama ngei khawm hin state tam tak ela harsatna an tuok a nih ti a hmutuhai ei nih. Chuong zing laia chun hi natna hi ieng ang am a na ti hi ngaituo tham a tling a. Ei Pathien thua ei tiemna chun ei buonhai tisa le thisen an ni nawh a ti a. Vawizana ei hei hril nuom tak le tu laia ei thil tuok mek le ei hril khi nuom chu hi hmel tawng lo, hmelma nunrawng, mi huoisenhai khawm ṭi chuong lo, mi lienhai khawm inza chuong lo, mi ropui insung khawm lut chil ngam, hieng ang hi a ngirhmun chu a nih a. Ngam naw a nei naw a, doctor khawm a ngam a, scientist khawm a ngam tho a, politician ropui tak takhai khawm a ngam a, chuong ang chu a ngirhmun a na. Buckingham Palace khawm an za chuong nawh. Chuong anga nunrawng tak ni bawk, hmu thei ni si lo chu ei hmelma a nih. Chu chu iengtin am hi coronavirus hi do let ve, inkhing let ve ngei ta ti hi khawvelin a dap a dap khawma a do let vena ding ralthuom a nei der naw a nih. Vawisun chen hin mi lien le mi ropuihai an inkhawm a, upahaiin zadeng lal tlawm ding a ti ang elin, an inkhawm zing ut a, meeting an nei khawm a, annawleh biel tin le hmun tin le ram tina a var le a hrehaiin an zawng khawm a, a ralthuom, ama dona dinga ralthuom hi hmu dawk ding a um chuong naw nih. Chu zing laia chun hmu thei lo, hmelma nunrawng ni si a ni leiin, ṭi a um a, khaw tienga inthawkin am a hung ding ei hriet bawk si naw a. Chuleiin chun hi hi a dona ding hi a poimaw em em a nih. Iengtin am do let ve ngei ta ti hi a do dan chi hni a um a. A pakhatna chu va dona dinga ralthuom, va hne ban tumna leia ralthuom a nih a. Chu ralthuom chu khawvelin a zawng a zawng khawma a hmu zo chuong naw a, a siem suok thei sawrkar an um bawk si naw a. Chuleiin chun offensive weapon, a va dona ding, a va thung let vena ding a um naw ni leiin defensive weapon, mani invengna chau hi ei thei tawk a na. Chu chu ding chun sawrkar an buotsai mup mup a, eini lai ngei khawm hi ei ralthuom, ei invengna, hmelma nunrawng ṭium tak el ei khing let ve le, a mi hung tawk pha pha khawma ei lo dang let vena dinga defensive weapon-a ei hmanghai hi ei en a, ropui chu a ropui naw khawp el, ei hmu seng ring a um a, ei thaw hlak a ni hi. Chu chu iem a na ei ti chun, hi a do let vena dinga, hmelma do let vena dinga ei ralthuom nei sun chu hi hmaituom, mask, ei inbuk a. Annawleh social distance ei ta, meter 1 neka hnaia inhnai lo ding ti hai a na. Chu bak chu ni lovin hi dispenser, damdawi, kuta nala kut sukfai ti hai kha ei ralthuom neihai chun na a nasa naw khawp el a, chu chun dang ei tum a nih. Chun sawrkarin a telpuia dinga a dangna dinga mi buotsai pek chu lockdown a mi puong khum a. Chuongchun mani ina ei intawm a, hung lut lo dinga beiseiin mani in ei nghak tawl a nih. Chu chu ei hmelma, khawvela tu laia ei hmelma lien tak el, mi lien mi chin thlir lova, mi ropui khawmin za chuong lova mi sawisaktu coronavirus ei khing let ve theina sun chu a hung ni a nih. Hi hi thil hi ei ngaituo chun, vawizana ei Pathien thu tiem chun, ei buonhai hi tisa le thisen an ni si naw a, inlalnahai le thuneinahai le hi inthim chunga khawvel roreltuhai le van hmuna thlarau suol umhai chu an ni lem a ti a na. Chu chu coronavirus ni tina ei hmelma ei do le, thlarau tienga ringtuhaiin, Kristienhaiin hmelma ei do hi inangna tak an nei a. Chu tak el chu vawizan hin ei lungrila sip em em le, ei invoi em em tu lai natna hi inleng le, ei Kristien hringnun hi hang en chieng inla, ei hmelma inang dan khawm hi hang thlir ve inla ti hi ei nuom bek bek chu a nih. Hmu thei lo do ni leiin a do an tak em em a, khaw tieng a hung a, ei lu chunga um amani, ei hnunga amani, ei hmaa amani a um ti hi tukhawmin ei hriet naw ang bawkin, suol ei do ei ti hi tukum hi thupui dingin Independent Church of India chun suol do ti hi thupui a hmang a na. Coronavirus ei do a, ei khing a, a khing letna ding ei nei naw a, mani ei inveng ang el khan, suol khawm hi a do let vena ding hi a vang em em a nih. A san iem a na ei ti chun, mihriemin kha suol kha va do ei tum le, ei nuom zawng tak le a mi hung do tum dan kha a lo inmil thlup hlak si a, a mi hne nawk hlak a nih. Chuong a ni lei chun, suol dona dinga poimaw tak chu hi coronavirus do dinga defensive weapon, mani invengna ding ei ngaituo ang bawk khan, hi ei suol dona, Kristien an suol ei dona kawnga khawm hin ei inveng ve, mani inveng kha a poimaw a nih ti hi hi taka inthawk hin ei hmu thei a nih. Inlalnahai, thuneinahai, inthim chunga khawvel roreltuhai, van hmuna thlarau suol umhai chu mit lawnga hmu thei hlak an naw a. Hi huoisen taka tharum insuoa va bei let el thei khawm an naw nih. Voi khat chu ka naupang deu lai khan papui pakhat lo vata a khatin a fe a. A lo vatna chun rova bul a ṭawp deu ta hi a um a. Rova bul kha a vat lai tak chun thil ri a hriet ta. A bul hnaia tu khawm an um naw a, a khata lo vat a ni si a. Chu chu a lo vat zing lai khan thil inri veng veng ri a hriet ta. A hang ngai veng veng a, a re a. An le a hang vat ṭan nawk a le a hung inri nawk veng veng kha a hriet nawk ta hlak a. Ama khan thil ṭium tak niin a ngai ta a. Hung tlan se ta a, ina hung tlan a, sawl a sawl el hin a sung lum ta lo rak khawp khan a hung tlan lut a, tui an bur khum a, tui deiin indawn tir a, ei man ta le, ei man ta le an tan um hat hat a. Ama chun tharuma nek thei mang lo ni dingin ka ring a, ka bula, ka na bul lai an bu lel lel a, tharum insuoa nek thei an si naw, hmu thei an si naw leiin ka ti a, ka hung tlan san el a nih ti a. Chuong a ni chun an ta tlangvalhai khan chem len inthawk a, a lo vatna lai kha an va zawng chun a vatna hmabak tak kha an va en a. Rova bul lai kha a lo tuk mek lai a na. A rova bul tuk nunung tak ni awm chem be umna kha an zuk tuk an le an bu lel lel chun hriet ve ta. A san chu kha ro bul sunga khan, ro ṭawl sunga khan khuoimu a lo um a lo na. Kha khuoimu kha a ro zuk tuk po a le a hung inbu veng veng kha a ṭi a hung tlan se kha a lo ni zing a ni chu. Chuleiin chun eini khawm ei buonhai hi tisa le thisen ni lo, hmu thei ni lo, amiruokchu mi hne theitu ni si a ni leiin khawvel hratnain ei hne thei lo, suol thilthawtheina hne ei tum a na. Chu ding chun defensive weapon, mani invenghimna dingin Pathien thuin tam tak a mi infui a. Hi tuta ei Pathien thu tiem meka khawm hin a mi hril chieng a ni hi. In kawng chu thutaka hrenin felna awmphaw chu hakin tiin Pathien ralthuom famkima inthuom ding a ti a ni chu. Chuong anga inthuomtuhai chun an hne thei a nih. Defence, mani invenghimna dingin a poimaw tam tak a um a nih. Hi taka ralthuom a mi hril peka khawm hin va do letna ding nek hmana mani invenghimna ding a tam lem a nih ti hi an hmu thei a nih. A kipa kawiin vawizan hin hril hman naw inla khawm, chuong anga suol do dinga, mani invenga, a mi hne thei nawna dinga mani invengna dinga defensive weapon ei hmang ding hi a poimaw bek bek a nih. Hi COVID-19 ei dona dinga, mani invengna dinga ralthuom ei nei sunhaia ei inthuom a, hieng anga ei thaw ang bawkin ei Kristien hringnuna khawm hin suolin eini a mi hung hnena ding tak kha, a suol hlak chu ei hmu thei si naw a, mit lawnga hmu thei ni lo, hmelma nunrawng tak ni si, suol thina hmuna mi ṭhuoi hlaktu le harsatna tiem seng lo mi indawngtir hlaktu suol ni si kha a ni leiin hi hi ṭi a um si a. Chuleiin chun chu chu ei ngam theina ding le ei va do let a, hnena ei chang ve theina ding iem um a ta ei ti chun mani invenghim phawt a ngai a. Chu ding chun defensive weapon ei hmang zing a poimaw a nih ti hi taka hin ei hriet thei a nih. Tuta lo vat pa na ti ang el khan eini ei ngaithlak ruok chu ṭi zawngin ei thaw ngai naw. Suol hin mi hi hne tumin a bei hlak a. In khingpui Diabol chu sakeibakneiin rum hlak angin a fak thei ding zawngin an vel ruoi hlak a nih tiin Bible-in. Chu ni leiin suol hi, Setan hi, annawleh Diabol hi mi hne tumin, mi hne lak tumin a mi fak thei dan ding ngaituoin an vel ruoi hlak a nih a ti a ni chu. Chuong anga mi vel zingtu suol chu iengtin am hne ban thei ta ei ti chun, kha kha suol laka inthoka invengna ding khan mani tieng panga defensive weapon Pathien thu takin a mi inchuktir anga ei hringnun ei khal kha hi a mi tawk thei nawna a ni nih ti ei hmu thei a nih. Chu khela chun offensive weapon a mi pek nawk a, chu chu hi taka bung 6 Ephesi, a hnuoi tieng ei tiem hmabak ei zuk tiem chun iem a hril a ei ti chun, hi Thlarau ngunhnam Pathien thu chu hla unla a ti ni chu. Pathien thu Thlarau ngunhnam chun misuol thal chawk thei, Diabol thal chawk thei, a mi kaptu ding khawm a sukmit thei a, chuong ang chun hnena ei chang thei a nih. A mi tawk thei ngai naw nih ti hi ei hriet a poimaw bek bek a nih. Chutaka dinga ei ralthuom poimaw tak el, Isu ngei khawma khawvel a hnena, khawvel ngamna ei hmang kha iem a na ei ti chun, cross thilthawtheina kha kha ngei el khan khawvel a lo hne ni kha. Eini khawm suol ei dona ei hne theina dinga poimaw tak el chu cross thilthawtheina a poimaw tak a nih. Chu chu ngei el chu hnena umna hmun a na. Chutaka chun hnena chu Lalpa ta a ni leiin cross thilthawtheina khan suol hnena a um a. Misuol thal chawk thei sukmitna ding khawm a um a. Ni tina ei khawsakna, ei do ral, ni tina mi bei zing hlaktu, darkar tina suolna lampuia mi ṭhuoi tuma mi thaw hlak hi ei hne theina ding chun cross thilthawtheina a poimaw em em a nih ti ei hmu thei a nih. Chu chu Pathienin, Pathien ralthuom a na. Ei Pathien thuin a mi hril ang khan, Pathien ralthuom famkim chu la ro a ti a nih. Eini ralthuom a ni nawh, Pathien ralthuom famkim a nih ti theinghil naw inla a ṭha. Chu Pathien ralthuom famkim chu ei ta a ni naw a, Pathien ta a na, ei hmang a phal a nih. Krista zarin kha kha ei hmang a mi phal pek a, ei haw a ni chu. Chu chu khawvela ei dam sung hin ei haw a phal a, a tak ruok chun nakie le chatuon rama chun hnena nun a tluontlingin haw ni loin a takin a mi pek ding a nih Pathienin. Hnena tluontlingin a mi inchangtir ding a nih ti ei Pathien thuin a mi inchuktir dan khawm a ni nih. Chuleiin chun vawizan hin ei ngaituo ding poimaw tak el chu cross thilthawtheina chun nangma hung lut tum le nang hung hne bana suolna lampuia ṭhuoi tum che kha i hne ban theina ding chun cross thilthawtheina chun a hne nih. Mihriem hratnain a do thei nawh. Coronavirus chu doctor hai khawma an tha hne chuong nawh, anni a man pha, a man fuk pha chu khum lai zawla a te thluk pei el a nih. Chuong ang bawkin scientist ropui tak tak le politician hai khawma man hlak a nih. A hnetu reng reng an um nawh. Tharuma thaw thei an naw a, amiruokchu mani invengna ding ei ngaituo tlang el a ni lem ang khan. Eini khawm vawizan hin Pathien thu takin a mi inchuktir ang hin suol do ei na. Hmelma a kum hluna ei dam sung nia dinga hmelma ni tin zan tin le darkar tina mi bei zing hlaktu hi ei hne theina dinga poimaw tak el chu cross thilthawtheina, cross-a hnena thu Isu Kristan a puongna hmuna khan a um zing a. Chu ralthuom chu, hnena ralthuom chu ei Pathien ta a na, chu chu a mi inhmangtir hlak a nih. Chu ralthuom chu ei hmang pha pha chun suolin a mi ngam thei ngai naw a nih ti hre ngei ta. Chuleiin chun chu ralthuom chu ni tin zan tina ei inbelna ding a nih, a poimaw bek bek a nih ti hi ei ngaituo thar ei nuom bek bek a nih. Amiruokchu ei haw ni leiin kha kha ei lo inthlada, ei inbel naw hun a um hlak a, kha kha pha pha khan suol chun ngampa takin a mi hnai nawk hlak a nih. Amiruokchu ei nuom hun huna ei hni thei dingin, ei hni phawt chun iengtik lai khawma mi chin mi lien thlir lova mi pe phal hlaktu Pathien a nih. Chu chu ralthuom chu tin laia inthawk khawm khan Pathien Thlarau Thienghlim inthuomna ralthuom chu a poimaw bek bek a. Chu cross thilthawtheina chun Isu Krista van tienga a lawn hnung chun Thlarau Thienghlim a mi hung pek ta. Chu Thlarau chu mi maksan loa mi cham chin zing hlaktu Thlarau Thienghlim a ni kha. Chu Thlarau Thienghlim thilthawtheina chu mi'n a hmang pha pha chun suolin a ngam thei ngai naw a. Amiruokchu chu Thlarau Thienghlima inthawk ni lo chun mani varna, mani hrietna, mani thiemna chun suol hne thei a ni naw nih ti hi hui takin ei puong ngam a nih. A san iem a na, ei Pathien thu chun Korinth khatna bung 1 bung 2 lai khan a mi hril hmu vawng a ni kha. Cross thilthawtheina chu ieng ang am a na ei ti chun, bohmang zinghai ta ding chun invetna ni sien la khawm, eini sandam mekhai ta ding chun Pathien thilthawtheina a ni lem a nih. Chu chu mi varvarnain thil a thaw thei ta naw a, remhrietnain thil a thaw thei ta naw a, hnena a chang thei ta naw hnung khawma, chu thil Pathienin thil tlawmte um lohai hiel khawm hmanga mihai a sansuokna hlak cross thilthawtheina, Krista thisen ngei kha hnena puongtu a na, ni tin zan tina ei mamaw a nih ti hi ei hmu thei a nih. Chu Thlarau Thienghlim inthuomna chu a poimaw bek bek el a, tienlai khawm an lo hmang a, a hmangtuhai chu an hrat pei a, hnena an chang pei a nih ti ei hmu thei a nih. Hi ei Pathien thuin Roreltuhai lekhabu nikum hmasak laia Sunday School-a ei lo hmang ta kha, Roreltuhai lekhabua khan hi Thlarau Thienghlimin an thuoma a sukhrat mi iemani zat ei hmu a nih. Chu laia mi pakhat chu zuk la dawk hmasa inla. Gideon chu hmelmahaiin, Midianhaiin an nuom tawkin an hruol a, lo kan nei an ti a, le a hawnpuiin an fe a, an sanghawngseihai khawm tiem seng lo ti ni kha Bible-in. Chuong ang khawpa tam chun an va nang ching a, an lo hmasuok dinga an itu le an ichinghai popo kha an phawi pek a, an suksawrna khur sunga bu vawpa kha Pathienin a ko a nih ti ei hmu a nih. An le hnena a changna ding khan iem ralthuom a hmang a ei ti chun, Pathienin mi ralthuom dinga a i pek hi khawvel ngaia ropui bek bek le khawvel mihai ngaisang zawng tak kher kher hin Pathienin hnena a min changtir ngai nawh ti hi ei hriet sa a ṭul bawk a nih. Gideon khawm kha ei en a, a tam po Pathienin a tir kir pek vawng a, hnawl pek vawng a, ai meiser sit ding ni awm takin meiser an chawi a, a rawihai 300 chau le a tam a tam Midian sipaihai, an sanghawngsei tiem seng nawhai hmasuon dingin an fe ni kha te. Khawvel en dana chu nuizatthlak tak khawm a ni el thei a nih. Amiruokchu Pathien Thlarau Thienghlima inthuoma, Pathien rawl hre, Pathien ta dinga dotu a ni leiin hnena a va chang thu a nuoi tienga, a story-a khan hne tak elin hnena a va chang thu le ropui taka ral lak sum le hung kir nawk thu ei hmu ni kha. Chun a mi sansuokna ding hin hmangruo a hau em em a, a ho taluo ti a um thei naw a nih. Chu chu khawm chu hmangin Pathienin ni tina suol laka mi sansuok dingin a thilthawtheina a mi indawngtir hlak a nih. Chu Thlarau Thienghlim chu einia pekin a um a, kha Thlarau Thienghlim kha hmangin Pathien le ei inkar kha sukfelin a um hlak a na, Pathien le ei inrawnin ei inbiek thei hlak a nih. Chu chu ngei el chu eini laia dinga poimaw a ni hlak ti hi ei hriet a poimaw bek bek a nih. A pahnina dinga chun Roreltuhai lekhabu bawka khan mi hrat deu el a um kha, a hming khawm Samson a nih. Samson kha ieng leia hrat am, a sam a sei em a hrat ning a ti, ti inla. Khawvela sam sei a tam a tam an um a chun hrat chuong kher naw a. Samson khawm kha a sam sei kha a hratna tak bul a ni chuong naw a. Chun zu a dawn ngai naw a, kha kha a zu dawn naw kuo a hratna thahrui a nih ti dingin ti thei a ni chuong nawh. A san iem a na, ei Bible-a chun eini ang mihriem pangngai angin a mi hril pek a, amiruokchu a hun tak peia Samson chu Lalpa Thlarau nasa takin Samson chunga hung tlung a ti pha pha hrat el a nih. Chu ni leiin Pathien Thlarau Thienghlim hne naw nei ngai lo, a chin le lien thlir loa hne pek vawng theitu kha kha ngei el kha Samson khawma a hmang a. Lalpa Thlarau a chunga hung tlung pha pha chun hnena ropui tak a chang pei a nih ti Bible-a inthawkin ei hmu thei a nih. Chuleiin chun Calvary hnena ei ti. Hnetu Krista, ei hmasuon le ei ta dinga inpea, ei hringna dinga a hringnun mi hung hlan pek a, hnena, Calvary hnena min changtirtu Isu Krista ngei el chu ei ta dinga hnena bulpui a nih ti hi voizanin theinghil naw inla, hre zing inla, khawvel buoinain hieng anga a mi chawk vel a, ei so mup mup a, khawvel hi a lu an hai an ta hi te ti ding khawpa ei buoi mup mup zing lai hin, a khawvel buoina hi uipui tuilien thlira thlira, a Pathien tieng ngaisak lova um thei a ni ve a. Chu chu ding chun unau dittakhai, a khawvel buoina el kha a ni naw a. Amiruokchu khawvel rinumna le lungngaina hin Pa hmel min hmutir rawh, hla phuoktu'n a ti angin, eini khawm Pa hmel min thlirtirtua hmang ve inla, chu chu ei ta dinga suol hnena bulpui a nih ti hi vawizan hin ei hriet thar ei nuom bek bek chu a ni nih. Gideonin hnena a chang, Samsonin hnena a chang, nang le keiin hnena ei chang ve theina dingin iem a um a ei ti chun, kha, Edena inthoka ei suolna po po khawm mi hne pek vawngtu cross thisen ngei kha hmasawna ral ei bei pha pha chun hne naw a um ngai nawh. Ei hratna ei hne ruok chun naw a ni naw, a ni ngai naw a. Pathien hratna hnena ei chang hlak hlak a lo ni lem a nih. Chu chu taka hnena va chang theina dinga ei ralthuom poimaw tak el, ralthuom hi taka Pathien ralthuom a mi inchuktirhai hi vawizan hin ngaituo hlak inla, ei khingpui chu ieng ang khawma lien sienla, hmelma hlawtlingna tlang angin lien sienla khawm, Lalpa dit naw zawng chu lan hmang a tih a ti a nih. Hi taka vawisuna ei ṭi em em, coronavirus, COVID-19 ei ti hi, a hnena pakhat a um, a hnetu pakhat char a um. Khawvel mi lien le mi lalhaiin an hne naw a chu, a hnetu chu tu am a na ei ti chun, Pathienin a hne. A hne tieng tina mei hre thei a. Tuifawn khawm hal re theitu kha, thlipui khawm hal re theitu kha, kha Pathien khan a thaw thei a nih. Hi hri hi a nuomna tieng tieng a lang hmang thei. Chuong ang Pathien chu ei Pa a na. Vawisuna, vawizana ei biek mek Pathien hi chuong ang thil thaw thei Pathien chu a nih ti hi ei ring a nih. Ama chun ringna innghat la, ama chu zui la. Lungngai nia ṭhangpui vartu hnai zing a na, khawvel hi so bur burin, tuihai khawm chu so, hung fawnin, tlanghai khawm tuisuoriet sung daia insawn hiel sienla khawm, ṭina ding a um naw ti Bible-in a mi hril a nih. A san iem a na, Lalpa chu a laia um a, inhning naw nih. Khawfing chat pha chun a ṭhangpui ding a nih ti sa a ni kha. Chu ni leiin vawizan hin ei renga ta dinga poimaw em em, hnena nuna ei lut theina ding hi ei ngaituo tlang a poimaw a. Chu ding chun Pathien ralthuom famkima ei inthuom rawp a poimaw a nih ti hi ei hril nuom chu a nih. Chun a nuhnunga dinga ei la hei belsa nuom a um a. Chu chu tulai khawvela hin ei en a, beidong a umna lai tieng ei thlir chun beidong chu um ve tak a nih. A san iem a na, hi a hri ei ṭi a le a hnungzuitu ṭam a hung um nawk a. An le ṭam ei ṭi a le, a chu neka nasa, a ram lien lem le a ropui lemhaiin intum tuo tuo an thaw a. Ieng ang am indopui am a hung suok ding, ieng ang am khawvel hi a hung um ding. Hma tieng hang thlir chun chu a buoithlak ta khawp el a nih ei ngirhmun hi. Amiruokchu unau dittakhai, hieng hi eini ringtuhai ta dinga ṭium chu ni ve chuong naw. A san iem a na, ei Bible-in ni hnuhnunga thil hung tlung ding a tihai kha a hung tlung pei a nih, a sukdikna a ni pei a nih. Chu ni leiin Isu a hung vak ding an ta a, ei Lalpa Isu Krista ei intuokpuina ding, ei sandamtu dit tak el chungtienga lo inlawi tahai le, ei hmangaihai, ei lo ṭhe tahai le, ei inhmuna ding kar mi sukhnaitu a nih ti hi ei ngaituo a va poimaw de. Chu ding chun lungril siem thar ei ta, hung ta la Lalpa Isu ti ve ta ngei ti khai. Khawvel hi a se mek a na, a bo mek a na, a harsa mek a na, hripui ni le, khawlai lai amani lirinhning ei ti, tuilien le, thlipui le, riel le, khawlai lai amani chu eini a mi nuoi fuk naw khawma a nuoi tawk chun um zing. Khawvel hieng anga so mup mup le buoi mup mup kara hin pa rawl hre thei dingin lungril ngaituona chungtiengin len inla, chutaka chun malsawmna um hlak ti hi ei ngaituo thar ei nuom bek bek a nih. Hi Pathien lunginsietna zarin ringtuhai chu ei hamṭhat zie chu hnetu ei nei a na. Eini ei hne thei naw khawma a hnetu um a, chu a hnetu tak chu ei Pathien a na. A sun a zana mi umpui hlaktu, ei kuoma cham zing, voi le changa mi inhawl a, ei lu chunga kut innghat a, ei hnung le hma mi inhawl vel hlaktu Pathien kha ei kuoma um zing a nih, ṭitna dinga um chuong naw. Ringtu ei ni hi, Pathien nauhai ei ni hi, ngaituo thar nawk ei ta. Khawvel hi so mup mupin a se tieng tlan pei sien la khawm, eini ringtuhai ta ding chun malsawmna hnara an chang thei ti hi ei ngaituo rawp a poimaw a nih. Harsatna, buoina, lungzing mangangnain khawvel a chim mek a, eini a mi hung chim chang khawma, eini ringtuhai ta ding chun taksa tienga ei tuorna kha thlarau tieng malsawmna an changtir a, malsawmna hnara an chang lem hlak ti hi vawizan hin hre thar inla, chutieng chu thlir inla, chutieng chun lungril inlen inla, chutieng chun ei mit inlen inla, chuongchun buoina kara khawma lawmna thuruk chungtienga inthawkin ei dawng hlak. Chu chu ngei el chu hnena a nih ti hi ei hriet thar ei nuom em em a nih. Hla phuoktuin hi Salvation Army hla khan, "Ka taksa lungngai mah se, vanrama thlain ka leng ṭhin," a ti kha. Ei taksa hi khawvela hin lungngai le beidawng le harsatna tuorin inrum hlak sien la khawm, chungtieng thlain ei leng hlak a nih ti. Khawvel buoina, khawvel harsatnahai hi chim baka hin chungtieng hin a mi ṭhuoi hlak a. Ringna mitin chungtieng a mi inthlirtir hlak a nih. Chu khu chu ei lungawina a na, chutaka chun lawmna thuruk an zep tlat hlak a nih. Chu ni leiin ringtuhai hi a tak ni inla, a duplicate ni loin a tak ni inla a poimaw bek bek a nih ti hi ei hriet a poimaw a nih. Tulai khawvela chu a duplicate hi a tam ta a. Thil ho te chu hmang ve thei ni si, ana chu a tak taka va hmang ei tum pha chu original an mi phut pha ei buoi pei a nih. Khang ang kha a ni leiin, vawizana ei ringtu nun ei ti, Pathien ei ringna le Pathiena ei innghatna hi a tak a tling am ti hi ei ngaituo thar a poimaw em em a nih. Eini le eini ei insuklungawina mei mei hi a lo ni vai chun chu, nakie le hnena chang loin hnein um ei ta. An hnuk hun a la tlung thei ding a nih. Chu ni leiin unau dittakhai, hnena tlunting ei chang theina ding chun Pathien ralthuom famkima inthuom a, a hnetu Krista kha a neitua ṭhang a, ama tieng hnetu tieng ei ṭhang chun hnetu ei ni thei a nih. Iengtik lai khawm ti hi vawizana ei thupui dinga ei dit a nih. Hun sien la, Pathienin ṭul le ṭha ti angin a thutak mal mi sawm pek raw se. Amen.